Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, peuˬ leh yawˇ awˬ pon kanˉ g'a te ve pon, yawˇ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ k'o, yawˇ yaꞈ kuiˬ ve Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ lawn awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yoˬ naˉ le ngaˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ shawˉ awˬ hk'aw lo sharing k'awꞈ ဝေမျှ tuˬ awˬ hkaw aˬ g'a ve pon, bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ vuiˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ gaˬ la ve, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui poꞈ taˉ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ htaˇ, Hkriꞈ pon ka tiꞈ yeˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ, Hkriꞈ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ nyiˇ maˬ henˇ yuˬ jaw taˉ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ, chi teˇ yanˇ htaˇ le, Hkriꞈ pon daꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ pon cawˬ ve yoˬ. Dictionary teˇ hpaˍ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ peuˬ aˉ ve awˬ shawˉ teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ leh maˇ chaweh k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. K'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, သံတမန် teˇ hpaˍ naˉ le awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, sheˆ piˇ g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ naˉ le awˬ g'uˇ suhˍ k'ai paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o ခြေမြန်လုလင် k'oˆ ve le, poꞈ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ chi kuiˬ hk'e le, ဆိုင်ကယ် kaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve hkui sheh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh g'a te toˇ ve pa taw, gehˬ jaˇ ve g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ haꞈ yehˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o သံတော်ဆင့် k'oˆ ve le, sha taˇ ca hto ji ve, sha taˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ la ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o စေ့စပ်ဆွေးနွေးသူ caˇ ji caˇ cehˇ daꞈ e ve, ကိုယ်စားပြု leh tawˇ g'a ca yaw e ve, chi hk'e le te paˍ k'oˆ leh သမိုင်းတစ်လျှောက် naˉ le ngaˬ hui ရာဇဝင် teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kuˬ taˉ ve yoˬ, yehˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ tawˇ yaw puiˉ ve cuˇ yiˍ lehˬ, shawˍ nyi dawˇ nyi, dawˇ cheˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, yawˇ ve mvuhˇmiˬ ငြိမ်းချမ်းခြင်း leh တရားမျှတခြင်း k'oˆ ve, ငြိမ်းချမ်းခြင်း k'oˆ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ leh, cawˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ g'a te ve yoˬ. Te leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 20, cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, Hkriꞈ awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ te tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve k'oˆ ve, tawˇ hpaw hkawˇ awˬ hk'aw lo chi yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngeh chaweh k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a veuˬ le. Heˍbrehˇ hkawˇ malakh tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh sha taˇ hto jeˇ paˍ messenger hpehꞈ ve yoˬ le. A yeˇ uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ tan, chaw ceuˬ awˬ tan, awˬ nu ve mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, tawˇ yaw jeˬ daꞈ ve kanˉ g'a te ve yoˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ paˇ le k'oˆ k'o, အကူအညီ တစ်စုံတစ်ရာ တောင်းဆိုခြင်း k'oˆ ve le, ga laˇ tuˬ awˬ pon g'a ca yaw e ve, g'a ca k'oˆ daꞈ e ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ jawˇmawˇ nyiˇ Saˍmo-eˍlaˆ leh Heˍbrehˇ liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ငွေကြေး hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ hk'aw lo ve awˬ hkawnˍ အခွန် teˇ hpaˍ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, သတင်းအချက်အလက် leh sha taˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a ca yaw daꞈ g'a ca k'oˆ daꞈ e ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh မဟာမိတ်ဖွဲ့ခြင်း leh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ ve naˉ leh ပူးပေါင်း tuˬ awˬ pon, ငြိမ်းချမ်း tuˬ awˬ pon မဟာမိတ်ဖွဲ့ ve kanˉ g'a te ve yoˬ. Peuˬ k'o, မှားယွင်းသူများကို ဆန့်ကျင်တိုက်ခိုက်ခြင်း k'oˆ ve le, maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ g'a te ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Suˇriˆ, Baˍbuˍlonˍ awˬ co-e htaˇ taˍ leh, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le, Liꞈ hpu hk'aw lo. Chi teˇ hk'aˇ lo awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve puiˉ ve cheuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui lehˬ shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te ve awˬ yanˇ moˉ chaweh shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ le လွတ်မြောက်ခြင်း ponˬ hpehˇ ve, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a ve hpehꞈ ve chi awˬ hk'aw leh daꞈ jaˇ ve ဥပမာ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, aˬ ma ve aꞈ daꞈ jaˇ ve ဥပမာ tehꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, yawˇ hui ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ puiˉ uiˉ ve ceuˬ ve naˉ le, yawˇ hui geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ yeˬ chiˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ hk'e taw taw awˬ yanˇ bon chaweh awˬ ceˬ g'a te aˉ htawˇ kaꞈ le, ponˬ ve hpehˇ ve yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ yawˇ hui k'awꞈ g'a taˉ ve chi, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tan g'a te ve, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve a yeˬ chiˇ teˇ hpaˍ pa taw tehꞈ ngaˬ nyi mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, Hkriꞈ bon awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ lawn, ခရစ်တော်၏သံတမန် awˬ lawn g'a maˍ tuˬ ve tehꞈ g'a kaˇ ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, dawˇ nyi ve naˉ, ngaˬ teˇ g'aˇ dawˇ nyi ve, peuˬ k'o, liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ g'aw ve g'a kaˇ chehˇ ve sha tanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh peuˬ k'o, maˇ mvuhˇmiˬ ve ရာဇဝင် teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve naˉ, ဖွံ့ဖြိုးမှုနှောင့်နှေး ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ teˇ g'aˇ ve nyi mawˬ hk'aˇ cawˇ kaꞈ cawˇ tuˬ yoˬ, maˇ cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ tuˬ yoˬ, shehˆ ceuˬ ngaˬ dawˇ nyi g'a ve yoˬ le. Oˇ ve a ciˉ k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ chi သံတမန်ရေးရာ awˬ g'aˇ i jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. သံတမန်ရေးရာ kanˉ te ve awˬ g'aˇ i jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh မျိုးချစ်စိတ်ဓာတ် le, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve. မျိုးချစ်စိတ်ဓာတ် awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, shu ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ gaˇ, shu uˉ peunˍ ve hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ, hk'a te လွတ်မြောက် tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ co caˇ leh te taˉ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ ma pa taw သံတမန်ရေးရာနည်းလမ်း ဖြေရှင်း ve awˬ g'aˇ i ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ ku chi Aˍsiˍyaˍ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ aˉ ve awˬ co-e htaˇ naˉ leh colony yawˇ hui leh awˬ hkanˍ maˇ hpehꞈ aˉ taˉ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tuˉ k'o g'a hpehꞈ aˉ taˉ-oˬ naˉ le. K'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw colony leh awˬ hkanˍ maˇ hpehꞈ aˉ le k'oˆ k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo သံတမန်ရေးရာနည်း teˇ hpaˍ te leh ဖြေရှင်း taˉ g'a ve pa taw tehꞈ ngaˬ nyi mawˬ ve yoˬ naˉ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh awˬ chi ve awˬ g'aˇ i ve yoˬ. Peuˬ k'o, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon မဟာမိတ်ပြုခြင်း le, မဟာမိတ်ပြုခြင်း teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ i ve pa taw, peuˬ k'o, kaoˍ nuˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ awˬ g'aˇ i ve g'a mawˬ ve tehꞈ ngaˬ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ nyi mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi awˬ ma le k'oˆ k'o, chi beuꞈ hk'a gaˬ naˉ le, ပြည်တွင်းစစ် ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw chaw hpehꞈ chehˇ ve maꞈ chi maˇ peuˬ g'a ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ zuhˬ jaˇ ve ပြည်တွင်းစစ် hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ moˍ awˬ suhˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ awˬ kaˍ lo le, သံတမန်ရေးရာ tawˆ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo, teˇ moˍ teˇ moˍ awˬ kaˍ lo chi hk'e le yawˇ hui စေ့စပ်ဆွေးနွေး ve le, yawˇ hui ငြိမ်းချမ်းရေးစားပွဲဝိုင်း hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ yaw daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Mass chaw moˍ lonˉ awˬ pon, အများ awˬ pon k'oˆ ve chi beˇ hpehꞈ htaˇ awˬ jaˇ lo yuˬ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve. Aˬ ma pa taw ngaˬ k'oˆ ve le, ngaˬ teˇ chaw ceuˬ awˬ pon, ngaˬ teˇ ceuˬ teˇ hk'aˇ awˬ pon, ngaˬ teˇ ceuˬ teˇ hk'eun awˬ pon, ngaˬ teˇ nehˬ awˬ pon, ရပိုင်ခွင့် အခွင့်အရေး အခွင့်အာဏာ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ yawˇ hui ဦးစားပေး leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, chaw moˍ lonˉ awˬ pon dawˇ nyi leh te ve chi awˬ g'aˇ i ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Tawˆ yaw daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ pa taw ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, စီးပွားရေး paˇ nyi ve maˇ k'oˆ, ဆင်းရဲချမ်းသာကွာဟမှု teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve awˬ hk'aˇ gu ve chi awˬ g'aˇ i ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ geh dawˇ hk'aˇ yuˬ ve, နိုင်ငံတကာ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ geh dawˇ hk'aˇ yuˬ ve, peuˬ k'o ပြည်တွင်း awˬ hk'aw lo နိုင်ငံရေး လူမျိုးရေး shiˍ jaˇ ve, naˉ le na g'a jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te ve chi awˬ g'aˇ i ve tehꞈ ngaˬ nyi mawˬ ve yoˬ le. Chi cawˇ kaꞈ cawˇ tuˬ yoˬ, maˇ cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ tuˬ yoˬ. သံတမန်ရေးရာ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ teˇ dawˇ hk'aˇ naˉ leh ngaˬ teˇ g'aˇ dawˇ nyi g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ puiˉ ve ceuˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi lehˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ lawn leh maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ lawn teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hkriꞈ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, chaw yaˇ chaw chaw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, RSV Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu hk'aw lo embassy k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, awˬ nu ve mvuhˇmiˬ lo တရားဝင် chehˇ leh, yawˇ ve အစိုးရ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ tan g'a te ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ pon kanˉ g'a te ve yoˬ. Cambridge Learner's Dictionary awˬ hk'aw lo k'o, official group tehꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tan te shehˍ hpaˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ le, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hehˉ le le. Ceˇ caˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ awˬ tan G'uiˬsha miˬguiˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo တရားဝင် naˉ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ lo တရားဝင် yaꞈ la leh kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ le, te cawˇ ve mvuhˇmiˬ kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw loꞈ e leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 6:20 awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ ve bon hkawˇ hto maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ hto ji ve leh mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ cawˬ leh uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ hehˉ le. Na nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ceˇ caˬ teˇ hpaˍ lehˬ mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ tan te shehˍ hpaˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, အရည်အချင်း naˉ leh awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve အရည်အချင်း teˇ hpaˍ hiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, ka puiˉ na g'a puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ tan te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui conversation g'a te ve le. Tawˇ g'a ca yaw daꞈ e ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaw daꞈ ve tawˇ yaw daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve pa taw, shu yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ka puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na g'a ve awˬ pawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw kaˇ ve ceh tiˉ maˇ peuˬ, na g'a puiˉ ve, shu k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, shu kaˇ leh na g'a lawꞈ lawꞈ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ ve kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve yoˬ. A shu htaˇ ngaˬ hui listening daꞈ jaˇ, shu yaw ve, shu hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hk'a dehꞈ na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ yaw, ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui k'awꞈ yaw hk'awꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi shu hk'a dehꞈ g'a kaˇ leh na g'a lawꞈ lawꞈ k'oˆ maˍ puiˉ tuˬ cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, coˇ caˇ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. အားထုတ်၍ မှတ်သားတတ်သည် le. Coˇ caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh chi teˇ hkui update hpehꞈ chehˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui update hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ henˇ yuˬ ve, tawˇ yuˬ g'a ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ, maˇ leuˇ puiˉ ve, မတည်အတိုင်းမြဲ၏ chaw k'oˆ ve leuˇ puiˉ ve teˇ yoˬ le. Shaˍ shaˍ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o naˍ pa caˇ jaˇ leh shaˍ leuˉ leh k'awꞈ leuˇ puiˉ jaˇ sheˍ le. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a awˬ vuiˬ g'a yuˬ taˍ ve kanˉ awˬ pon, chi hk'a dehꞈ tawˇ taˍ leh te g'a tuˬ awˬ pon maˇ leuˇ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ shu ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. အရည်အချင်းကို သိသည် k'oˆ ve le. Shu tawˇ yaw tawˆ a laˇ htaˇ leh maˇ heˆ, shu te maˍ laˇ ve taˇ heꞈ ပုံစံ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nyi leh, shu ve awˬ lawn na g'a tuˬ awˬ pon g'a leˆ laˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, shu htaꞈ shiˍ tcuh ve, အရည်အချင်းကို သိစေသည် k'oˆ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, htaꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ htaꞈ ma ve ပုံစံ te maˍ chehˇ ve le. Naˉ le shu na g'a chaw moˍ lonˉ na g'a lawꞈ lawꞈ, ngaˬ hui yaw chehˇ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui g'a yaw chehˇ ve teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ na g'a lawꞈ lawꞈ, ngaˬ hui အရည်အချင်း htaꞈ shiˍ tcuh g'a ve shu shiˍ g'a tuˬ awˬ pon hpeuꞈ maw g'a ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi puiˉ ve cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ, ငြင်းခုံခြင်းမပြုတတ် le. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve အရည်အချင်း teˇ maˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, maˇ g'awˬ hk'aˆ daꞈ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. အပြုသဘောဆောင် ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Le chi lehˬ, awˬ tanˇ teˇ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ yeˬ chiˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, a yeˬ chiˇ oˇ teˇ hpaˍ cawˬ peuˬ law k'o awˬ hk'e leh, g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ, တာဝန်ဝတ္တရား teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˬ kanˉ g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ, Hkriꞈ awˬ tan g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. ခရစ်တော်ကို ကိုယ်စားပြုသောသူ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. ကိုယ်စားပြုသောသူ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a veuꞈ deh ve yoˬ. Kawˇlawˇshehˇ liꞈ 3:14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a veuꞈ deh ve lehˬ, peuˬ aˉ ve awˬ shawˉ teˇ hpaˍ htaˇ kaꞈ, saˍ laꞈ ma hui saˍ laꞈ hui teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'oˆ k'ai taˉ peuˬ le. Chi teˇ hk'aˇ lo haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw leh စိတ်ဓာတ်ရေးရာ awˬ lawn a ciˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chaw maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ leh tawˇ g'a yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi cawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hteˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ leh tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha awˬ tan, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan hpehꞈ ve k'oˆ ve စိတ်ဓာတ် nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ doˆ kuiˬ taˍ tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Oˇ hk'e yoˬ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'awꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve စိတ်ဓာတ် chaꞈ chiˆ leh maˇ hpehꞈ naˉ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ puiˉ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, open minded k'oˆ ve le, စိတ်ကိုဖွင့်ထားတာ ngaˬ hui ve nyi ma ပွင့်လင်း ve naˉ le, ပွင့်လင်းမြင်သာမှု chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ chi cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ ve le, htaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, shu nyi peu a ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ shu nyi mawˬ g'a tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ co-e a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ lawn, a shu yawˇ awˬ lawn ceh tiˉ k'oˆ chehˇ tuˬ awˬ co-e maˇ heˆ naˉ le. Shu k'awꞈ k'oˆ laˇ ve shu ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na leh, ဆင်ခြင်သုံးသပ်နိုင်စွမ်း ဦးနှောက် k'oˆ ve le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi g'a ve uˉ dawˬ nehˆ cawˬ tuˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Peuˬ k'o ဆုံးဖြတ်ချက် teˇ hpaˍ g'a te ve, ဆုံးဖြတ်ချက် teˇ hpaˍ te htaˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ leh lo suhˍ behˬ naˉ le dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ. တိုင်ပင်ညှိနှိုင်း ve k'oˆ ve le, jeˬ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh, daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma taˍ hk'aˇ chi a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'aˇ lo chaw yaˇ chaw chaw သံတမန်စိတ်ဓာတ် chi nyi ma taˍ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ lawn chi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ပြဿနာဖြစ်ခဲ့သည့်တိုင်အောင် le, ha kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, ပြဿနာ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ laˇ htaˇ naˉ le, ငြိမ်းချမ်းစွာ ဘယ်လိုဖြေရှင်းမလဲ, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ဖြေရှင်း tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te အဖြေ ca tuˬ ve le, chi ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo အခွင့်အရေးတန်းတူညီမျှခြင်း, ခွဲခြားမှုမရှိခြင်း chi teˇ hpaˍ paˇ ve yoˬ le. ငြိမ်းချမ်းစွာ ပြဿနာကို ဖြေရှင်း ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ fuiˍ pehˍ ve leh maˇ cawˬ. Peuˬ k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ paˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn naˉ le, haꞈ pehnˇ ve le, haꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve, peuˬ k'o ngaˬ hui ve ရန်သူ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ k'oˆ aˉ ve, yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Pawˇluꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le, ချစ်ခြင်းမေတ္တာသည် အမွန်မြတ်ဆုံးဖြစ်သည် k'oˆ ve le. Uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, yawˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ liꞈ fuiˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo haꞈ pehnˇ ve စိတ်ဓာတ် chi awˬ hk'aw leh spirituality naˉ le, chi htaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ le k'o, ngaˬ hui ve ခံစားချက်, emotion, mood, feeling chi ve a ceh tiˉ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui ve စိတ်ခံစားချက် awˬ pon ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve geh teˇ geh aˬ htoꞈ ma paˇ le k'oˆ k'o, ကိုယ်ကျင့်တရား, ethics, morality chi teˇ hpaˍ paˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aw leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ leh haꞈ ve စိတ်ခံစားချက် သက်သက် ceh tiˉ k'oˆ taˍ ve maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chi ve ethics k'oˆ ve le, ကိုယ်ကျင့်ဝတ်, ကိုယ်ကျင့်တရား chi teˇ hpaˍ kaꞈ paˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ဆင်ခြင် tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve shu aꞈ venˇbaˆ taˍ vaiˇ jaˇ ve yoˬ. Shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ nyi mawˬ vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi ve chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ paˇ le k'o k'o, Peˍtruˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi taˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ le. Suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ, ခုနစ်ကြိမ် ခုနစ်လီ tehꞈ hk'a gaˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e pa taw, haꞈ pehnˇ ve စိတ်ဓာတ် chi ve awˬ hk'aw lo htaꞈ ma k'awꞈ paˇ sheˍ le k'oˆ k'o, ခွင့်လွှတ်ခြင်း, forgiveness, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi paˇ ve yoˬ k'oˆ ve te lawˬ na le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ ma k'awꞈ paˇ sheˍ le k'oˆ k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ le, venˇbaˆ htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha leh g'a vuiˇ daꞈ k'ai taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo ပဋိပက္ခ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ teh leh, laiˉ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ laˇ taˍ ve, yawˇ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ laˬ leh chaw yaˇ leh ca k'awꞈ cawˇ hawˍ daꞈ la taˍ ve, reconciliation, ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း, chi ve chi kaꞈ paˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း leh a nyi shawˉ taˇ saˍ laꞈ ma maˍ kuiˬ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ le. Venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ဒဏ်ရာတော့ ကျန်ခဲ့သေးတယ်, laiˉ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ naˉ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ chi paˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha leh chaw yaˇ vuiˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te leh awˬ tan te peu laˇ leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ တိုက်ရိုက် awˬ chawˇ awˬ paˆ k'awꞈ mui g'a tuˬ awˬ pon, မဟာမိတ် မိတ္တဟာယ k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te laˇ taˍ ve hk'a shuˍ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve စိတ်ဓာတ် chi ve awˬ hk'aw lo leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve leh, k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve chi paˇ ve yoˬ le. Chi hk'e ngaˬ hui ve နှစ်ခြင်း ယုံကြည်ချက် leh ကျင့်ဝတ် teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi paˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. သံတမန် ve စိတ်ဓာတ်, haꞈ pehnˇ ve စိတ်ဓာတ် chi ve awˬ hk'aw lo leh, ခွင့်လွှတ်ခြင်း ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း paˇ ve k'oˆ ve k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaˇ, လုပ်ငန်းတွေမှာ leh kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ oˇ ve မတိုးတက်ရခြင်း, kanˉ oˇ ve maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le, aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ cawˬ leh le, ဘာပြဿနာရှိလဲ, ပြဿနာ oˇ ve htaꞈ ca tawˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Leh လုပ်ငန်း မတိုးတက်ရခြင်းအတွက် ပြဿနာကို ဖော်ထုတ်နိုင်သူကို နေရာပေးတယ်။ Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ co-e k'o htaꞈ ma le k'oˆ k'o, ပြဿနာကို ရှာဖွေသူထက် အဖြေရှာပေးနိုင်သူကို လူ့အဖွဲ့အစည်းက အလိုရှိတယ်။ ပြဿနာ haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ca mawˬ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, mawˬ leh ဖြေရှင်း laˇ g'a ve, အဖြေပေး laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ chi loˍ jaˇ chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'a yoˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la k'ai la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ leh, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, ပဋိပက္ခ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve သံတမန်ရေးရာ စိတ်ဓာတ် chi haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ညှိနှိုင်းတိုင်ပင်ဆွေးနွေး kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ တန်းတူညီမျှခြင်း ခွဲခြားမှုမရှိခြင်း leh ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း ခွင့်လွှတ်ခြင်း awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ paˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ g'a veuꞈ deh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 6:11, neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ k'oˆ ve le. Roˉmaꞈ 13:12 awˬ hk'aw lo k'o, naˆ hoꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ caˉ htaꞈ g'a veuꞈ deh ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui ve uniform hpehꞈ ve yoˬ naˉ le. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve uniform g'a veuꞈ deh tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a veuꞈ deh ve yoˬ. Roˉmaꞈ 13:14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shu awˬ pon kanˉ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ tan kanˉ g'a te ve yoˬ. Chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh ve leh hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ tan g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. ရန်ကို ငြိမ်းစေသောသူ k'oˆ ve le, maˇ hkawˇ k'o ရန်ကို ငြိမ်းစေသောသူ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw g'a hpehꞈ ve. Peuˬ aˉ ve 4 yaꞈ suˆ hk'e htaˇ, ငြိမ်းချမ်းရေး htaꞈ haꞈ jaˇ ve ဘုန်းတော်ကြီး တာလီမာကု k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ma yuˬ paˍ yonˍ g'a le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ ve yuˬ paˍ yonˍ g'a ve yoˬ ceˇ. Yawˇ yuˬ paˍ yonˍ oˇ ve htaꞈ g'a leh yawˇ Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai ve yoˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ venˇ hk'aw lo pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hpfuhˇ ve yoˬ ceˇ. Pawehˇ lonˉ oˇ ve hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pawehˇ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ chaw chaw tiˇ pehˍ daꞈ ve pawehˇ, taˇ pawehˇ naˉ e le. Oˇ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ mui nyi leh g'aˇ hteꞈ ha lehˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ငြိမ်းချမ်းရေး htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ nyi ma shiˍ hk'aw g'a hkanˍ caˇ jaˇ, yawˇ ca chehˇ maˇ g'a-oˬ. Tiˇ pehˍ daꞈ chehˇ ve oˇ ve chaw awˬ kaˬ lo yawˇ chi g'uiˇ loꞈ e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo jehˇ loˬ k'oˆ leh yawˇ chi ca taˇ siˇ ve naˉ, ca tawˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te ca tawˍ ve yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ baˆ awˬ jaˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ g'uiˬ guiˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te g'aˇ hteꞈ g'uiˬ guiˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, tiˇ pehˍ daꞈ paˍ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ a ve yoˬ naˉ le. Yawˇ shaˉ leh la paˇ neˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw htaꞈ maˇ k'oˆ taˉ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo jehˇ loˬ k'oˆ leh yawˇ chi k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te k'oˆ a leh, shaˉ lehˬ ve naˉ, awˬ hpyeꞈ pyeꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mui nyi chehˇ ve Roˉmaꞈ jawˇmawˇ lonˉ, Eˍkrae jawˇmawˇ lonˉ chi tuꞈ tawˆ e ve yoˬ ceˇ. Yawˇ maˇ nyi gaˇ-oˬ naˉ le, tuꞈ tawˆ e ve, yawˇ tuꞈ tawˆ e peuˬ leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ kaꞈ tawˆ e peuˬ ve, peuˬ leh ပွဲကြီး ပရိသတ် teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ tuꞈ tawˆ e peuˬ ve. Oˇ teˇ co e AD 391 htaˇ taˍ leh, chaw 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 tiˇ pehˍ daꞈ ve mehˉ k'ai taˉ ve yoˬ naˉ le. ဘုန်းတော်ကြီး တာလီမာကု pa taw mehˉ k'ai taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, သံတမန် awˬ tan teˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law ve mvuhˇmiˬ nyiˇ hpawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ haˍ kuiˬ a taˇ siˇ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ငြိမ်းချမ်းကျေအေးမှု ဖြစ်ပွားစေရန် leh gawˬ lehˬ ve cawˬ tuˬ, ce e g'a tuˬ, k'awꞈ cawˇ hawˍ g'a tuˬ awˬ pon ဆောင်ရွက် tuˬ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to leh G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ tan te leh, သံတမန် ve awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ veu laˇ leh yawˇ te taˉ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha leh chaw yaˇ g'a cawˇ hawˍ daꞈ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ tan, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a veuꞈ deh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve သင်္ကေတ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, kanˉ laiˬ laꞈ ka hpehꞈ ve yoˬ. ဒေါင်လိုက် အလျားလိုက် naˉ e leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ chaw yaˇ chaw chaw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ henˇ chehˇ htaˇ, teˇ taˆ htaˇ saˍ laꞈ ma lonˉ Angela pawˇ k'oˆ hk'a jaˇ ve le. Kanˉ laiˬ ve သင်္ကေတ tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ ma le k'oˆ k'o, sacrifice service tehꞈ k'oˆ ve le. ပူဇော်ခြင်း၊ စွန့်လွှတ်ခြင်း၊ အနစ်နာခံခြင်း le, awˬ ceˬ te ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Hkriꞈ awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ leh, awˬ ceˬ te tuˬ a yehˇ uiˍ ve yoˬ. Chi lehˬ yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la tuˬ pon awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. ကောင်းသောအရာများ ထွက်လာစေရန် တိုက်တွန်းနှိုးဆော်သူ k'oˆ ve leh, g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve le, hteˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ 2:19 awˬ hk'aw lo lehˬ, မှားယွင်းသော ယုံကြည်ချက်ရှိသူများ yonˍ yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ လမ်းမှန်သို့ ရောက်အောင် cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ gaˬ tuˬ sheh maˍ piˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Lehˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ lawn lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ yonˍ tuˬ awˬ lawn sheh maˍ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 1, ka naˉ 6 leh 7 hk'aw lo, အခြားသော ဧဝံဂေလိတရားကို လက်ခံယုံကြည်မည့်သူများ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo g'a sheh maˍ piˇ ve lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ 1 chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ yuˬ hpfuhˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ g'aˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo sheh maˍ piˇ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ awˬ tan shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te taˍ ve, awˬ tan te taˍ ve le, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, le yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ကောင်းသောအရာများ ထွက်ပေါ်လာစေရန် daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la tuˬ pon awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ nawˇ leh koꞈ taˍ hpyuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi leh g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ nawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh awˉ lawˉ peu ve ယုံကြည်သူ le, koꞈ taˍ hpyuˬ k'o awˬ hk'aw leh chaw hk'awˇ bon lonˉ le, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw 30 g'aˇ awˬ hk'oˆ yawˇ chaw tiˇ pehˍ taˍ ve chaw hk'e te taw haiˬ jaˇ ve naˉ le awˬ ceuˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo sheh maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ awˬ tan te shehˍ hpaˇ g'a te tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ leh, yawˇ g'a veuꞈ deh tuˬ ve uniform hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ tan g'a te ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ veuꞈ ve k'aˇ ve, yawˇ ve တံဆိပ် le, yawˇ teh taˍ ve စည်းမျဉ်း chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ g'aꞈ yuˬ leh maˇ te ve law k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ ကိုယ်စား g'a piˇ a ve, yawˇ awˬ tan g'a te a ve mvuhˇmiˬ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon cawˬ la tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e pa taw, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ leh ngaˬ hui g'a veuꞈ deh tuˬ ve uniform htaꞈ a ciˉ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ ngaˇ, yaꞈ nyi ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ pon awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ pon awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ uiˍ la tuˬ pon awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ ga piˇ taˍ ve maˇ heˆ le. Co ha hpawˇ loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ leh, လူမှုရေး tehꞈ k'oˆ ve le, chaw hkawˍ chaw liˇ hpawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ga piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi co e Hkriꞈ yaˇ ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ htawˇ lehˬ, kanˉ chi awˬ pon nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ tuˬ awˬ pon te piˇ ve, kanˉ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ te taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw, ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ te chehˇ ve ceˇ caoˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ve ceˇ caoˬ pa taw awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ tuˬ awˬ pon te tawˆ la chehˇ ve ceˇ caoˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Awˬ to co ha hpawˇ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw htaꞈ gu piˇ ga piˇ ve ceˇ caoˬ hpehꞈ chehˇ-oˬ laˇ? Hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ tan hpehꞈ ve pa taw, te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 25, 31, 46 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, i jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ ve, te laˇ ve lehˬ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ le le lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve maꞈ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ leh, chaw ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve သဘာဝဘေး le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, maˇ awˬ ve tuꞈ hkaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la ve yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ leh, awˬ ceuˬ chi hpehꞈ la tuˬ pon te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo, Hkriꞈ yaˇ ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ htaiˍ hk'a gaˬ nawˬ awˬ to loꞈ-e leh, ga daꞈ caˉ daꞈ piˇ chehˇ-oˬ leh naˍ, awˬ tehˬ awˬ na ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ga chehˇ ve awˬ ceuˬ chi naˉ leh, chi ngaˬ hui ga piˇ taˉ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh, ga piˇ taˉ g'a ve hk'e k'o, ga piˇ ve oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai i k'ai mehˉ k'ai g'a ve yoˬ law k'o, Maꞈhtehˍ 5:3-11 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ lehˬ, awˬ bon g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5:12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet teˇ hpaˍ fawˆ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve leh, ngaˬ hui kanˉ chi teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve fawˆ mehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui leh toˆ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ lehˬ, chi teˇ hkui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ tuˬ shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo te cawˇ ve, uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui loꞈ-e leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Pawˇluꞈ le yawˇ bvuhꞈ taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ, hteˇ cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yeˇ hkanˍ chehˇ tuˬ awˬ pon, huˉ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ pon laꞈ shawˍ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chi cawˬ taˍ peuˬ ve awˬ lawn, yawˇ ceˇ caˬ teˇ hpaˍ geh bvuhꞈ feu ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la-oˬ le, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ leh yawˇ maˍ ve sheˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'aw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ pon awˬ tan te shehˍ hpaˇ hk'e shawˍ leh, miˬguiˬ yaˇ awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ leh aˬ meh tawˇ hkawˇ hehˉ le. Leh awˬ lonˉ ma lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 28, 19, 20 awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˬ hk'a gaˬ haꞈ tuˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ tuˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ 22, nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ, Maꞈhtehˍ 6, 33, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ te tuˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ cawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, nyi ma co ha awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma co ha awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:22, 26 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ha k'aˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 3:28 awˬ hk'aw lo lehˬ, ခွဲခြားမှုမရှိဘူး, fuiˍ pehˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo gu kawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ chawˇ te g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ tuˬ ve le, respect k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˆ yan daꞈ ve, awˬ hpfuhˇ teh ve, value, shu htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, chaw yaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ puiˉ ve, accept k'oˆ ve le, လက်ခံခြင်း le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ศาสนา kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ fuiˍ pehˍ shawˍ baˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ baˬ leh, teˇ geh awˬ chawˇ meuꞈ daꞈ g'a ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ kawˍ taˉ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, hpehꞈ chehˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, yawˇ k'ai, mehˉ k'ai, i k'ai g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ te tuˬ loˍ ve hk'e, cheuˬ ve le, daꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, coˇ caˇ k'ai tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi htaˇ, lehˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ gu kawˍ chehˇ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi nyiˇ maˬ lehˬ le, pawˆ daꞈ leh teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw leh, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a pawˇ ve yoˬ. ငြိမ်းချမ်းခြင်း၊ တရားမျှတခြင်း awˬ ceuˬ chi cawˬ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw leh ဖြောင့်မတ်ခြင်း k'oˆ ve le, hteˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, pawˆ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve ngaˬ na g'a ve naˉ le, ngaˬ teˇ g'aˇ na g'a ve awˬ tehˬ awˬ na ve democracy awˬ hkui htaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a loꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, kanˉ hk'a chi awˬ hk'aw maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ to nyi ma awˬ g'aˇ keu leh kanˉ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ ve nyi mawˬ kuiˬ naˉ le, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ lawn, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ lawn leh, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve a yeˬ chiˇ teˇ hpaˍ, peuˬ k'o yawˇ ve awˬ vuiˬ, yawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ, yawˇ ve တာဝန်ဝတ္တရား leh yawˇ g'a veuꞈ deh tuˬ ve yawˇ ve uniform teˇ hpaˍ awˬ lawn leh, peuˬ k'o awˬ leh meuˇ chi hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ po awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ tuˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ kaˬ lo, ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo lehˬ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ to loꞈ e leh, awˬ tan te leh kanˉ te tuˬ loˍ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ chi jeˬ daꞈ tuˬ k'oˆ leh, ခေါင်းစဉ် te a ve le, ဆွေးနွေးရန် k'oˆ leh te a ve, k'oˆ k'o, မေးခွန်း naˉ le, na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nyiˇ shehˆ maˬ yuˬ ve laˇ taˍ ve, nyiˇ maˬ ceh tiˉ, nyiˇ maˬ ceh tiˉ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo. နံပါတ် teˇ maˬ ceh awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, သံတမန်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် အရည်အချင်း ပြည့်မီပါသလား le. Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ biˇ lawꞈ hehˉ laˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ na nyi tuˬ leh, hpehꞈ g'a ve law k'o awˬ hk'aw leh k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'aw leh, ခရစ်တော်၏ နိုင်ငံတော်ကို ကိုယ်စားပြုသော သံတမန်များ ဖြစ်နေခြင်းမှာ ကျွန်တော်ကျမတို့ ဖြစ်ထိုက်ရဲ့လား။ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ tan te shehˍ hpaˇ shawˍ leh, ကိုယ်စားပြုသော awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve, chi nawˬ ngaˬ hui chi hpehꞈ kuiˬ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ hehˉ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ chi hk'aw lo maˇ g'a bvuhꞈ keu taˉ lawˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ bvuhꞈ keu laˇ sheˍ. သံတမန်ကောင်းတစ်ဦး ဖြစ်ဖို့အတွက် daꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, အတားအဆီး tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le. Chi shehˆ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˬ ve law k'o hk'e leh, ဆွေးနွေး daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Peuˬ k'o k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Peuˬ k'o teˇ chiˉ k'oˆ tuˬ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, chi ve na nyi hkawˇ ehˉ chi shehˆ maˬ htaꞈ nawˬ hui nyi mawˬ ve hk'a shuˍ le, k'awꞈ bvuhꞈ laˇ leh k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le k'oˆ k'o, chi teˇ hk'awꞈ ma lonˉ nyi 19, 10 hk'awꞈ ma lonˉ chi awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ lawn tiˉ g'a maˍ tuˬ ve pa taw, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ dawˇ nyi k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.